Baijalbari Isalisora thangmani bridge kinarni ha kuagwi thangkha watwi phai. Abono thangwi naikha borom gwnang MLA Ranjit Debbarma. Tei omo dati dati no swnamjaknai hinwi sakha. O, chwng tini o Isalisora bridge kakhai thangmani chini borom gwnangjwk, oroni chairman bo khobor rimani pore chwng phainai phaikha, ebong oro chini engineer bo phaisok phaikha, kam samung tangnai jara contractor bono chwng tubui phaikha, khwnani simi mo samung wngnai. O lama already training wngkha, tender wngwi wng paikha PMGSY ni lama. Mo tabuk lama kotor kaham khe khailaijaknai, kintu contractor kam khaipai wngwi tongkha oro. Thanai November talono, 2023 ni November no mo work order wngmani twnse poino khaipaiyakho. Tabukno executive engineer bai bo kok salaikha, borok datino kasur khanai, 27 tarikh o chief engineer bo phainai oro, eko omono chwng nainai. Eke omo tabuk public rok yang tei gari thanani kosto, school to school phainani mo tini ang nije phainai thika. Chini borom gwnangjwk tongo, chini block ni president, tei chini party ni vice president, oro jotono neta rok, chini president rok tongo, chini borok phainai thika. Eke khwnani simi oro engineer no sajaka, mo kam khainani, eke borok bo kam khainai no borok twi haikha, eke ang kha khlaio, lukurokni chubachu mankhai, chini borom gwnangjwk chairman ni chubachu soho kaiwi chwng, omono lukurokni hamarini bai datino khairi mana hinwi kha khlaikha.